chyfrifoldeb mewn. Helo a croeso i canolfan Glyn Jones yr Academi. Eleanor Robson dwi, rheolwr busnes yr Academi. Mae'r Academi yw yr Asiantaeth Genedlaethol Hyrwyddo Llenyddiaeth yng Nghymru. Ni'n gyfrifol am llu o ddigwyddiadau ledled Cymru, megis cynadleddau, gwyliau llenyddol, lansiadau llyfrau ac ati. Ni hefyd yn gyfrifol am rhedeg Gwobr Llyfr y Flwyddyn sy'n cael ei gwobrwyo yn flynyddol i'r llyfr gorau yng Nghymraeg ac yn Saesneg sy'n cael ei cyhoeddi yng Nghymru. Ni hefyd yn gyfrifol am prosiect Bardd Cenedlaethol. Yn ogystal, ni'n rhan o'r prosiect Bardd Plant Cymru. Yn ogystal, ni'n gallu cynnig lot o gymorth i awduron newydd a rhai sydd wedi sefydlu ei enw yn barod. Ni'n gallu cynnig ysgoloriaethau i awduron sy'n cynnig nawdd mwyn cymryd amser i ffwrdd o'r gwaith i gorffen prosiect llenyddol. Mae hefyd yr cynllun beirniadu a mentora, lle mae awduron yn gallu cael help gan awduron proffesiynol i gwella'r gwaith maen nhw'n gweithio arni ar hyn o bryd. Hefyd, ni'n cyhoeddi cylchgrawn llenyddol Cymraeg o'r enw Taliesin, sy'n dod allan tair gwaith y flwyddyn. Ni hefyd yn brysur iawn yma yng Nghanolfan Mileniwm Cymru. Fel o'n i'n sôn, dyma canolfan Glyn Jones yr Academi. Fe welwch chi lot o wybodaeth fan hyn am yr awdur Glyn Jones. Gall ymwelwyr hefyd cael gwybodaeth ar prosiectau'r Academi, sut gall awduron newydd cael cymorth i ddechrau ar prosiectau sgwennu. Hefyd ni llyfrgell ffordd hyn, gyda casgliad o llyfrau o Gymru yn Gymraeg ac yn Saesneg. Gall ymwelwyr ddod yma i pori drwy'r llyfrgell, edrych ar y cylchgronau sydd â ni a'r llyfrau sy'n gymwys i Llyfr y Flwyddyn. Dyn ni hefyd yn cynnal sawl digwyddiad yma hefyd, felly byddwn ni'n cynnal gweithdai, sut i sgwennu, sut i fynd ati i cael eich gwaith wedi cyhoeddi, a hefyd nosweithi gyda awduron i bobl cael cwrdd ar awduron maen nhw'n ei darllen. Diolch yn fawr am nawr a welwn i chi'n fuan.